Tere tulemast ajakirja Eesti Naine 2021 esimesse podcasti või kuidas seda siis nimetada, videokästi. Meie stuudios on täna rohkem külalisi kui tavaliselt ja see hulljulgne idee, et me teeme seekord seda mitte ainult podcastina, mida saab siis kuulata, vaid mida saaks ka vaadata, tuli meil taaskord Heiditilt. Tere tulemast ajakirja Eesti Naine peatoimetaja. Tere, tere. Ja meie külalisteks on Eesti armastatud telenäitleja, kindlasti oma erialaselt, võibolla aastal 2020 oma eriala rohkem praktiseerida saanud ka ajakirja Eesti Naine podcast. Kästis, Rita Rätsep. Tere. Ja Rita ka on elu meid kokku viinud väga erinevatel ja väga erilistel eluperioodidel. Esimene mälestus on see, kui mina ootasin oma esimest poega ja me olime külas sinu imeiluses villas Diskres. Olid ajad? Olid ajad. täiesti teistmoodi kui praegu. Ja loomulikult Evelin Võigemast, kes on oma teatrirollidega ja filmil rollidega leidnud, tee nii minu südamesse, kui ma arvan ka väga paljudesse. Teiste Eestima nii naiste kui meeste kui laste kui vanavanemate inimeste südametesse ja kes on viimastel aastatel võtnud sõna Eesti ühiskonnas toimuva kohta, just naise ja emana ja nendel lihtsatel teemadel, mis on meie jaoks olulised, et kõik seda tasakaalu hoida paigas, sest meil ei ole ühte teed. Meie lugu tuleb kirjutada nii erinevate peatükkidega ja tere tulemast, Evelin. Tere ja aitäh, ilmse siis Ja kui me hakkasime seda saadet ette valmistama, siis ma kirjutasin teile, et jah, ma nüüd kohe hakkan tegema, sest no ilmselgelt olid meil jõulud ja muud tähtsad asjad siin vahepeal. Ja emade naistena sa laveerid seda aega, mis nagu sul kohe praegu ei ole vaja teha, sa lükkad edasi. Ja ma mitu korda mõtlesin, et mis on nüüd need teemad, mis võiksid siin laua peal meil olla ja millest me võiksime aasta esimeses saates siis rääkida. Ja see mõte nagu ketras ja see ei jõudnudki väga paperile. Ja siis ma kirjutasin sellise messengeris gruppi teemana, et naised, mis on need mõtted, millest me tahaksime täna siin rääkida ja kõik vastasid siin, et me tuleme räägime oma lugu. Lihtsalt, siiralt, otse südamesse ja need teemad, mis on olnud meie jaoks olulised sellel aastal 2020 ja saavad oluliseks ka nüüd sellel uuel aastal, leevad ise tee siia laua peale ja neid teemasid me lahkame nii naiste, emadena kui kõikides muudes rollides, mis millega me tuleb hakkama saada. Et ma tean, Evelin, sul olid ka sellised toredad jõulud ja täna hommik osa veel startisid Pärnumaalt siia stuudiosse ja praegu on alles lõuna aeg. Jaa, vastab tõele selles mõttes, et ma oma pühad veetsin maal oma perega ja siis ikkagi tulid ka sõbrad järgmistel päevadel küll, hoides küll seda oma suhtlusringi väga kitsana, aga need on need sõbrad, kellega me koos, ka teeme sporti kogu aeg koos, eks on kõige lähemad sõbrad, nende lapsed jäid ööseks, siis oli vaja lapsi majutada, järgmine hommik neile toidud teha, kõik lapsed kinna viia, saata ühed lapsed Pärnust bussiga Tallinnasse tagasi, võtsin vastu järgmised lapsed, keda võõrustada, et niimoodi ta läks, aga ma ise olen alati seda meelt, et jõulud on eelkõige laste püha, See on laste kooli vaheaeg ja mulle endale on kõige olulisem, et lastel oleks tore ja hea see jõuluaeg ja sinna käivad ju sõbrad absoluutselt juurde, et neil oleks seltskonda, kellega mängida. Olen suga absoluutselt nõus, et see jõulud on kõige imelisem aeg. Väliselt, aga meie kui naiste jaoks, kui emade jaoks on see, kui ma kirjutas meie Eveliniga, et hilis õhtul, et ma hakkan nüüd pakkima, et päkapikud on jäänud natukene hilja peale, siis Evelin saates pildi, et perfektselt pakitud kingitustega, kõik ühe värvilised lindikesed pealmased. Ma olen küll nagu väga tagasi jäänud oma pakkimise osas. Tead, aga ma tõesti see aasta kuidagi püüdsin mõelda sellele enne, pakkida enne, sest et Tõesti enamasti see juhtub ka minul enne 24. Detsembrit, mulle tundub, ma üksi pakin kogu maailma kingitusi ja siis lõpuks, noh, on ka neid jõule olnud, et kui see siis, ütleme, kui suurem hulk suulasi tuleb külla ja siis ma olen, mulle tundub, et vähemalt kaks päeva veetnud köögis ja ennem ju koristanud ja siis lõpuks, kui kõik sugulased lahkuvad, siis uuesti koristanud ja siis maandunud üksinda kuskile vanni tuppa niimoodi. Olid nüüd need jõulud siis, et aga ikkagi laste silmad säravad. Aga sellepärast on ju tore istuda tegelikult esimesel jaanuaril siin stuudios, võtta klassikade ja šampanjat ja öelda meie naiste terviseks. Ja hea tutte aastat. Hea tutte aastat. Heidit, ma tean, et ajakiri Eesti Naine on olnud hästi suures muutuses aastal 2020 seda kogu ka selle maailma ümber pööratud elukorralduse koha pealt, kus siis tegelikult meie naistena saime, kuidas öelda,
tippspetsialistidest planeerijateks oma elukorralduses, sest muidu ei olnud võimalik hakkama saada. Logistika oli iga hommikune teema, kus kes saata, kas julgeb bussiga saata või julgeb maskiga saata lapse või ei julge saata. Et, ja Eesti Naine ju need, tegelikult need lood, mis kogusid palju klikke ja mis said nagu lugejate poolt hästi positiivse vastukaja, olid hoopis teissugused sellel aastal. Ma ei juuleks öelda, et nüüd ainult sellel aastal on olnud, aga tõsi on see, et seda aastat mõjutas hästi palju tõesti korona tõesti ma olen sulle ka rääkinud seda, et huvitaval moel inimesi sellel aastal, vähemalt Eesti naises on huvitanud just positiivsed lood. Et kahte sorti lood, kas siis nostalgia lood, kus vaadatakse mineviku 70-tesse, 80-tesse, 90-tesse, mis võib olla mingi selline kas ikka turvalisuse otsimine või selline lapsepõlve mälestuste otsimine ja teine osa tõesti on see, et võib öelda, positiivsed lood, et inimesed janunevad pigem positiivsete uudiste järele. Mis on võibolla need kõige suuremaid klikke kogunud lood, et sa ütlesid, et hakkasite ka tegema juba kevadel seda tervise teemalist podcasti, mis oli nii mõnigi saada, oli ju rekordiline kuulatavus? Ja me hakkasime tõesti tegema vaimse tervise teemalisi podcaste ja Rita Rätsep on ka olnud nüüd sellest sügisest suur osaline selles, et meil on Rita podcastide sarisuisa, aga me jäte enne koronat juba täiesti teadmata, mis juhtuma hakkab. Valisime siis Eesti naise nagu selliseks sotsiaalseks suunaks vaimse tervise. Ja kui see koronakriis lahti läks, siis selgus, et paremad valikud oli keeruline, oleks olnud keeruline teha, et see sobis väga hästi, et tollel hetkel võibolla inimeste huvi oli rohkem huvi, nüüdseks on see juba muutunud selgelt vajaduseks, et sellist vaimse tervise teemalisi turgutusi nagu leida ja koguda. Et kuidas hakkama saada tegelikult kõigi selle hullusega tegelikult, mis meil täna uksest ja aknast ju sisse ronib ju tegelikult, kui mõelda nüüd, kui palju me oleme selle aasta jooksul isegi mõelnud tagasi lapsepõlve asju, et kuidas meil oli. Nüüd me vaatame oma lapsi, kellel ei ole muud teha, no peab olema seal kodus, on selle arvutis või teile ekraanis. Kui sa suudad selle mõne raamatu välja panna, aga seda lõbu, et ma lähen, koputan lihtsalt suvaliselt oma naabripoisi ukse peale, ütlen, lähme mängima, seda enam ei tohi teha. Et see on nagu muutunud mingisugune, ongi see nostalgiliste detailide meenutus, mis oli, kuidas oli. Rita, sina ju teed seda nüüd seda hea tervise või hea tervise podcasti või kuidas see nimetus nüüd täpselt vaimse oligi? Vaimse tervise heaks. Jah, vaimse tervise heaks. Et mis on need teemad, kust sina need teemasid nagu leiad ja mis on need teemad, nagu, mis sa näed, et nagu paheluvad inimesi? No minul on tegelikult väga lihtne, ma võtan seda töölt. No täpselt. Ma võtan seda selle järgi, mida minu klientidel vaja on, et täpselt nii on või mida ma ise tunnen, et oleks nagu vaja, et mul oli hästi hea meel, kui see ettepanek mulle tehti, et ma vist mõtlesin 2 minutit ainult. siis ma sain aru, et see on täiesti minu jaoks, et üks asi on see, mis sa räägid kliendiga kabinetis, mida tal on otseselt vaja, aga siis tuleb teine, kolmas ja kümnes ja sa näed, et tekib mingisugune muster või mingisugune vajadus, et mida nagu oleks vaja ja sealt järgi on saanudki need kutsuda. Et esimesed külalised ma kutsusin sealt omal Holistika Instituudi koridori pealt, et kuule kõrvalt kabinetist, et kuule tule räägi sina või tule räägi sina ja mõned inimesed on olnud ka need, kellega ma olen ise väga tahtnud rääkida ja nagu noh, tavaliselt sa ei lähe ju tänaval juurde, eks et kui ma tahaks juba juttu rääkida, aga noh, nüüd see on ajakirjanik eelis. See on, ma ütlesin, Janarule ütlesin samamoodi, et kuule, et see on see saatejuhi eelis, et sa tuled juurde ja ütled, et kuule, tule saatesse, muidugi tulen, eks, ja siis sa saad tunda ja ka inimesega vestelda, et see on väga huvitav ja enda jaoks selline hästi selline avastamist täis periood olnud, et väga vahva, et mul hästi meeldib see, ma loodan, et see jätkub meie poolest küll. Et see on nii palju on selliseid vahvaid inimesi, kes saaks nagu kaasa aidata ja minu mõte selle podcasti juures oli just see, et mitte kutsuda lihtsalt saate külaline ja rääkida temaga toredasti juttu, mis on igatepidi vahva, vaid iga saate külaline peab andma midagi praktilist. Ehk seal peaks olema, et kuna see on tasku külaline, eks ju, nii öelda iga ühe telefonis ja tema taskus, eks ju, kõrvaklapid peas või ma sain aru, et suur kuulatavus on autodes, autoraadiost, et siis sõiduajal inimesed kuulavad ja nii edasi, et just ta on üksinda seal kuskil ja kuulab kedagi, kes on tema külaline
ja ta saab sealt midagi sellist praktilist, mida tema ise saab teha oma vaimse tervise jaoks. Et tegelikult me saame ise väga palju ära teha, mitte oodata, et keegi tuleks, teeks meid korda või annaks meile mingisuguse võlutabletikese või võluvitsakese. Et seal on hästi palju praktilisi asju ja tore on see, et seda saab ju lõputult kuulata, et sa ei pea ülesse kirjutama, vaid otot, mis asi see oli, mida ma saaksin proovida, kerin jälle tagasi ja saan seda harjutada, et see on selle mõte. Et meil oleks kõigil rohkem teadlikust ja toimetamist ja siis on ka meie vaimne tervis parem. Mis oli see esimene teema, mis sa arvasid, et võiks olla podcasti sissejuhatuseks sul? See on, kes mu esimene külaline oligi? Ma praegu mõtlema, kes oli meil esimene külaline? Vaat ei tule meelde niimoodi. Vaat ei tule endalgi enam meelde. Et ilmselt oli see, kes sai nagu sellel päeval kindlasti tulla, eks ju. Aga eks need esimesed asjad said just need, et hakkame enda teadvustamisest pihta ja nii edasi. Et, ja siis lähme juba kaugemale natuke. Et viimased oli Gene Vernikuga uni ja Jaan Aruga rääkisime ajust ja ajuloogikast. Aga sinna vahele just nimelt peresuhetest, eks ju Kristel Rannamehega ja elamise kergusest. Katrina Lujeviga, et kõik sellised üldinimlikud teemad tegelikult. Mis on meil tegelikult tulnud ise lauale selle aasta jooksul? Mitte ainult selle aasta jooksul, et selles mõttes me oleme siin ka arutanud ja rääkinud, et need on sellised igikestvad, et nad on olnud juba ammu, ainult et ja jätkuvad samamoodi ja ainult, et nende fookus muutub, nende tähendus muutub ja ma arvan, et kui neid samu saateid kuulata 10 aasta pärast, siis nad võiksid, kindlasti nad on ajakohased, ainult et nende kuulatavuse, me kuuleme teisi asju sealt. Et ümbruskonnas nagu taust muutub ja nii nagu meie enda areng muutub, nii me kuulame ühte sama asja erinevalt. Mina vaatan näiteks igad jõulud, vaatan Die Hardi. Need on minu jõulud ja iga kord need mitukümmend aastat, mis ta on olnud jälle ma pole seda kohta näinud seda pole tähele pannud ja lisaks sellele on ka minu enda fookus muutunud et mida ma mõtlen selle seda filmi vaadates et see on huvitav enda jälgimine Evelin, mis on need teemad, mis sinule nagu fookuses sattusid sellel aastal laua peale, sest sa oled ju samamoodi kahe lapsega siiski üksikema, et neid elumuutusi oli ju nii palju, mis sul tuli teha sellel aastal? Jaa, ma kõigepealt tahtsin öelda, et minu jõulufilm on Love Actually, mida ma vaatan tõesti iga aasta ja see aasta sundisin ka juba lapsi vaatama, et arvestage, et see on nüüd jõulutraditsioon edaspidi. Ja samamoodi leiab ka sealt kõike uut. Ma olen vist, mis puudutab vaimset tervist ja ka seda, mida Rita räägib, et ma olen hakanud nüüd võibolla panema tähele seda, et paratamatult me jõuame psühholoogide juurde või igasuguse eneseabi juurde, siis kui me tunneme, et meil on endaga midagi korrast ära või meil on endal raske ja siis me hakkame otsima abi. Ja tegelikult need teadmised, mis me saame, on ju... nagu sa ütlesid, universaalsed, need on elulised ja vajalikud ka sellel hetkel, kui sa oled õnnelik ja kui sinuga on hästi. Et noh, nii ka minuga selles mõttes, et rasketel aegadel leidsin endale tuge meditatsioonist, olen kohtunud erinevate terapeutidega, aga nüüd just jah mõelnud seda, et kuidas olla nagu teadlikum siis tõesti sellel hetkel, kui sul on hästi ja ma olen püüdnud seda ka nagu lastega siis kuidagi rääkida, panna neid märkama, et me ei pea istuma autos ja mõtlema, et millal me maale kohale jõuame, vaid praegu on see teekond, me istume siin autos ja sõidame, see on see hetk. Me kuulame muusikat, mis meile meeldib või mängime mingisugust sõnamängu, et kuidas õpetada siis... nendele inimestele, kellel ei ole hetkel mingisugust draamat seda kohal olemise kunsti. No, ma ise tunnen, et ma 40 aastat, ma alles praegu siis õpin seda, aga et kuidas juba teised oskaksid varem. Ja noh, ma olen neile püüdnud rääkida ja et proovime, tuleme, istume korra ja keskendume hingamisele. Noh, ega 11 aastase jaoks on see ikkagi täitsa, ema on sõgedaks leinud jutt, on ju. No just nimelt. Aga tegelikult, jah, ma ise küll mõtlen, et see on mu jaoks kuidagi oluline, et need õlekõrred abivahendid on meil kõik olemas ammu enne. Me ei pea ootama seda sisemist krahhi ära, et nende teemadeni jõuda. Ja võt, see on mulle kuidagi vist sel aastal siis olnud eriliselt fookuses, kui on selge, et vaimse tervise
teemad tõstatuvad eriti ägedalt, kui inimesed kaotavad oma töökohti, olnud siin ise, olnud see kodukooli õpetaja, kokk ja nii edasi, logistik, nagu sa ütlesid, aga samas kui võrd raske oli kevadel nendel lapsevanematel, kellel on ainult lasteaiaealised lapsed, et kui suur on see koormus tegelikult, sest lasteaiaealine tahab mängida oma vanustega. Et kuidas siis võtta seda aega endale ka selles olukorras, et panna korraks see uks kinni selja taga ja võtta endale see hetk. Et seda on väga keeruline jah teha, nagu sa ütlesid need mitu rolli, et kui sa suudad veel mingisuguses vanuses lapsed ära koordineerida või leida selle hetke, et nad istuvad see 10 minutit, see lasteaia laps ärkab sul hommikul kell 7 üles, nagu ta õhtu kell 9:10 magama ei lähe, kui sa pead keskenduma seal võibolla oma tööle, mis vajabki süümislepingutesse ja väga detaili, mida sa saad küll kodus teha, et see oli ikkagi väga suur challenge, et ma ise nagu vaatasin, et kuidagi kui me räägime, et see emaks olemine on olnud võibolla Eesti ühiskonnas pigem nagu naiste teema, et kui sa saad emaks, siis see ongi nagu naiste kohustus, naiste teema, et mehed võibolla, no iga aasta võibolla sutsu rohkem, aga kuidagi see aasta ma panin tähele, et hästi palju isad hakkasid ise nagu, kuidas öelda siis, päris isadeks selles mõttes, et mõistma võibolla ka seda naiste tööd rohkem, et need nõud, mis hommikul oli kõik korras, on õhtuks neid nii palju ja kui keegi sa pead tegema tööd ja asju ja sa ei suuda seda õhtuks, ei suuda seda naisena kõike neid rolle täita, siis hakkavad ka isad mõtlema, et aga mida saan mina teha, sest noh, mina istusin ju ka samamoodi, samal võrdsväärsel positsioonil, teises toas arvutid, aga see naine samamoodi, ta pidi samamoodi keskenduma tööle, aga need nõud ja kõik see muu korraldus oli ka veel temal ole, et noh, mina olen pigem seda nagu täheldanud, et see on nagu heas mõttes mõjunud see aasta või kuidas teil on olnud see arusaam? No mina arvan, et mugavus ei ole areng, kriisid on areng. Ja absoluutselt. Ja kui seier on punases, siis on areng. Täpselt, siis hakkame alles mõtlema, et noh, mõnes mõttes on see ju tore, et siiski mõtlema hakkame ja mõnes mõttes on ju kurb, et alles siis mõtlema hakkame. Ja. Et võibolla siis see oli nüüd selline noh, nagu valgusfoor meie ees, et vaadake nüüd, et minge turvaliselt üle tee siis, kui on roeline tuli. Ja mis puudutab neid soostereotüüpe, et üldiselt on ju naise, et need, kes vastutavad laste eest, aga kui nüüd see kriis sundis ka mehi rohkem koju, siis ma arvan, et mida vähem on meil soostereotüüpe, seda rohkem me ühiskonnana võidame kõik, võidavad ka mehed sellest, kui neil on oma lastega lähedasem side, võidavad naised, kui nad saavad tööl käia, et noh, et see, et mida paindlikum kogu see organism, mida muutuvam ja liikuvam ta on seda. Ma olen suga absoluutselt nõus, et ma pean tunnistama, et olen isegi harrastanud koos õhtusöögi tegemis klaasi veiniga meessost isikuga koos, ütleme niimoodi, mis oli võibolla veel aasta tagasi minu jaoks nagu võibolla ka mina ise olles nii stereotüüpidest kinni natuke utoopiline, siis nüüd oli jõulude ajal väga meeldiv koos toimetada köögis klaasveini oli kõrval ja koos valmistada õhtusööki, mis oli nagu üllatus nagu minu jaoks. Aga see tähendabki seda, et me ei peagi ise kõike tegema. Me võime vabalt küsida abi, me ei pea mõtlema, et me peame ise nagu koristama kingid pakkima ja kõik jõulusöögid valmistama. Absoluutselt, et pigem ongi see nagu positiivne olnud minu jaoks, et inimesed ise on hakkanud märkama just see, et teine pool on hakkanud nagu märkama võibolla seda, et võibolla ma saan ka käed külge panna, et see, kui ma siin tund aega pean midagi jälle istuma lihtsalt, kuna ma olen jälle päev läbi töötatu ainult istunud, et võibolla koos rääkida vesteldes köögis on palju ägedam ja mõnusam. No jah, aga see on ju kunagi olnud täielik normaalsus. Ja see kunagi on olnud ja kindlasti. Ja me oleme ise seda ju ka kõike teinud ja genereerinud, ja. Et lapsed on meie asi ja nii edasi. Et ma tean ühte meesterahvas, kes ütles naiste rahvale, et mina võimaldasin sulle lapsed. Nii et noh, selles mõttes nii ongi, eks, et ma kuulen ju igasugu asju. Et aga nüüd võibolla lihtsalt aeg on muutunud ja meie oleme sellega kaasa läinud. Et see on ju selge, et aastal 1800 ühtemoodi ja 1900 ühtemoodi ja 2000 ühtemoodi ja ühiskond muutub, arvamused muutuvad ja me liigume sellega kaasa ja kõik kriisid, mis tulevad, on puhas areng. Kus üles see tegelikult on osalt ka see sama Evelini jutt, et me praeguses hetkes õpime uusi rolle, et ka headel aegadel just laome fundamenti halbadeks aegadeks, et tegelikult mida paremini me headel aegadel saame näiteks ka partneriga läbi, siis seda, noh, ütleme, paremini saame me ka tegelikult halbadel aegadel või ka noh, keerulistes olukordades, et see tegelikult on ju kõik tuleviku fundament see koostöö.
Tegelikult on see aasta 2020 olnud ju nagu tuleda möll ja Ameerika mäed, et olles teinud neid podcaste, siis väga mitmed saatesed olnud külalised öelnud, et nagu see teadmatus tuleviku ees on see, mis tekitab kõige suuremat nagu hirmu ja sellist ärevus nii kodus kui kõikides erinevates rollides, et mis sul on nagu ees nagu tulemas, et kui sul on nagu päeval on paigas, et sa tead, et homme on see, on homme see, aga noh, nagu ka praegu, et kas ma saan nüüd homme minna sinna või ei saa minna või keegi helistab sulle telefoniga, et ma nüüd olen isolatsioonis, et kuidas nagu selle ärevusega nagu sellel aastal teile endil on ja kuidas te olete sellega hakkama saanud? Praktiliselt null. Kevadel ma olin väga rahulik, nautisin kõike seda, mis toimub. Seda oli huvitav jälgida, et kui sulle öeldakse reedel, et kõik sinu koolitused kukuvad ära ja siis paanikas koolituse juhid helistavad ja ütlevad, et ei nüüd, mis nüüd saab, et nüüd on samasugune kriis nagu aastal 2007 ja 2008 ja nii edasi, siis ma ütlen, et no ei ole ju sama aeg. Arvuti on ju, Zoom on ja Google Meet on ja Teams on ja YouTube on ja noh, siis olidki kõik. Ja podcastid on nüüd. Kõik asjad on olemas, nii et siis ma istusingi, reedel kukkusid kõik koolitused ära, teisipäeval istusin üksinda 6 tundis 4 hotelli nõupidamiste ruumis ja tegin vaadates ise ennast ekraanil, tegin koolitust. Juba huvitav oli. Et selles mõttes on, võibolla see on just jälle vastupidi väga hea aeg, sellepärast, et me õpime olema olevikus. Et meil kõik asjad ei tundu isenesest mõistetavad, et kalendris on kirjas, eks ju, et ma lähen sinna, teen seda, eks ju, ja nüüd kui ära kukub, siis ma olen paanikas. Ei, mul oli ka, täna peab sõbranna külla tulema õhtul ja tegelikult me peame jalutama, meil oli plaan minna jalutama, mitte ta ei tule mulle tuppa külla, või me oleme vanalinna jalutama ja ta saatis mulle sõnumi, et ta on haigeks jäänud, ta tegi COVID selle testi. Noh, mis ma nüüd siis tegema pean, eks ju, hakkan paanitsema, ei hakka paanitsema, loomulikult ma mõtlen, et tal oleks kõik korras hästi, eks ju, ja lähme edasi, on ju. Et pigem võibolla see on see aeg, kus me ei võta kõiki asju isenesest mõistetavalt ja võibolla õpimegi rohkem olema olevikus. See inimlikkus võibolla on nagu see sõna, mis on minu jaoks nagu tulnud, et kui vanasti oli sul kokkulepe, sa pidid selle alt ära hüppama, mis iganes see põhjus oli või sa ei julgenud seda põhjust öelda, siis nüüd sa ütled selle kohe otse ausalt nagu välja, et noh, nii on, et sorry ja vabandust ja sa ei võta nagu seda enam isiklikult, et mina omast nagu käest olen vaatanud nagu tutvusringkonnas, et just nagu see, et sa viimasel hetkel muudad plaane või viimasel hetkel teed ümber, et see, no ja nii on, et kõik on hästi, et inimesed ei võta seda isiklikul solvanguna enam nagu. Jah, võibolla seda ka, aga üldse seda müra, mis ümberringi on kogu aeg seda oravratas olemist, et võibolla see oli see pidur, mis peale tõmmati, et seda oli kevadel nagu huvitav jälgida, et sa lihtsalt kulged vanalinnas ja lähed tööle, minu töö käis ikkagi edasi ja lähed tööle, siis mingi üks meesterahvas tuli ka vastu, ma lähen oma kohvitopsiga, et issand, te naeratate. Päike paistab ju. Et noh, see hakkas nagu silma, et tegelikult oli nagu nii kuidagi selline sisemine rahu, sisemine tasakaal, et jumala pärast mitte minna kaasa mingi hirmu ja paanika, aga miks? Miks? Ma näen siis ju fookusest välja ja pigem on see, et sa oledki ise endaga, aga inimesed, kes võibolla tõesti tormavad ja ei tee seda stoppi või võta seda pausi, et nendel müra kadus ära ja nüüd järsku sa pead olema ise endaga. Ei oska. Mina olin üks nendest, et ma olin harjunud, et mul oli see suur müra ümber ja siis ma pidin olema ise endaga hakkama saama, et see ikkagi võttis minul väga palju aega. Kui ma muidugi sinna ma nii jõudsin, siis oli väga rahulik. Täpselt tänulikus olla sellest, tunda rõõmu nendest lihtsatest asjadest siin ümber ja lihtsalt olla õnnelik. Miks lihtsalt ma olengi õnnelik? Et see on minu tänane valik, et ma tunnen ennast hästi ja õnnelikult, noh, kõik muu asi kuidagi laabub ise. Ja mina ka pean tunnistama, et ma sain selle COVID kevad ajal olla maal, aga see tähendab seda, et ma tegelikult esimest korda nägin ka, kuidas mu maakodus kevad tuleb, sest ma olen alati tööl ja siis, noh, vahel siis laupäeva õhtul pärast etendus sõidad, saad pühapäeva seal olla. Nüüd me tõesti lastega kaevasime peenreid ja noh, tegime neid asju, mida minu linnalapsed eriti pole teinud ja olles ka ise linnatüdruk pole ma eriti teinud. Ja teine asi, mis mulle rõõmu pakkunud, on see, et nii tore on märgata, kui leidlikud on inimesed. Et selles mõttes, et see spordiklubi, kus mina armastan trenni teha, läks ju ka kevadel kinni nagu kõik teised, läks natuke aega, nad tekitasid võimaluse inimestel rentida varustust koju. Sa saad omale kas mingi ketta või mingid hantlid, et sul tavaliselt ju ei ole kodus neid asju.
Siis tulid kavad, mida sa saad kodus, kas teha keharaskustega või siis nende väikeste abivahenditega. Mm-hmm. Kui need seisukord läks paremaks, ilm soojemaks, hakkasid treenid toimuma õues. Et noh, et kuidas inimesed otsivad ikkagi võimalust teha neid asju, mida nad armastavad, on ju. Noh, isegi nüüd siin käis korra juba jutuks, et kas teeme õues, noh, ma ei tea, praegu peaks see õues minu meelest pigem kõndima või siis kui ilma annab suusatama või uisutama, on ju. Aga et sellist leidlikust ka just nimelt need koolitused veebiteel, siin kontserdid veebiteel, mis ma olen kuulnud, et ka aasta lõppu suured osad igasugused firmapeod toimusid ka kuidagi virtuaalselt, et luuakse kohe ka hea tehnika, et see ei pea olema selline, et ma hoian oma telefoni oma elutoas käes on ju. Et elu on muutunud vägagi digitaalses, kui me võtame kas veemide jagamist või suured summitid, mis on siis rahvusvahelised, kus nad toimuvad, et ongi see iga riik on oma enda riigis, sul on suured kaadrid ekraanid üles pandud, 40, 50, 60 suurt ekraani ja inimesed istuvadki seal maskidega õigesti mm-hmm. distanseerutud, et mõnes mõttes on natukene minu jaoks hirmutav, et kas me nüüd olemegi kõik sellises digiajastus, et me oleme oma kodus turvaliselt ja näeme, suhtleme videoekraanil või siis me saame nagu kuidagi kokku nagu rohkem. Et noh, see hemmide jagamine oli päris huvitav ja mõnes mõttes käge vaatamine minu enda jaoks. No praegu on lihtsalt nii. Ja no, mõtlen, praegu on lihtsalt nii, vaatame ja. Kuhu läheb, aga igates keskkonna säästlikum on ta küll. Ja seda kindlasti eriti lennuliikluse puhul, mis pidi olema kõige suurem. Ja saad ka aru, et see ei peagi olema su põhiõigus iga talv sinna sooja väikese kätte saada. Mikko siin täitsa toredasti oma jõulupuhkust teeta. Ja ma rääksin just ühe inimesega, kes peab käima Brüsselis allkirja andmas. Ütlesin, noh, näed, et õppisid nüüd ka kõik muu teeniku seal selgeks, et ta ei pea lennukiga iga kord kohale sõitma. Digiallkirjastamise. Jaa. No, Eestil on selles mõttes olnud ju väga suur eduma, et me oleme kõik nii digitaliseeritud, et muu maailm nüüd avastab, et tuleb nagu meie moodi hakata käituma rohkemalt või? Eks me olemegi siin vanajumala selja taga. Edith, aga mis on võibolla need lood, mis on paelunud seda ajakirja Eesti naise nagu kuulajad, mitte kuulajad siis, vaid seda lugejad nagu pigem, et mis on olnud see, ma tean, et veeb ja ajakirja on nagu tihti peal olnud kahes erinevas suunas. Jaa, et on olnud ja tegelikult ei ole ka, et eks muidugi veebis on teissugune lugejaskond, võibolla natuke noorem või midagi sellist, aga ma eeldasin, et sa midagi sellist küsid ja vaatasin spetsiaalselt üle, et missugune Eesti naise lugu on kõige rohkem digioste teinud ja arva ära, mis see on. Ja seda ma tean. Selles ka see podcasti mõte oli. See on kaane lugu Kristiina Heinmetsast, et mis ma arvan, et nagu loona kõnetas väga paljusid naisi. Sellest, et see lugu ju rääkis sellest, kuidas olles paari suhtes ise ennast ära kaotad, mitte et see oleks süüline tegevus, vaid see juhtub, ma arvan, väga paljude naistega, kes lapsi kasvatades ja ka kolme lapse emaks saades unustavad või isegi pole võimalust ise endaga kontaktis olla või unustavad ise endaga kontaktis olemise, et see lugu kindlasti, sinu lugu kõnetas väga-väga paljusid naisi, ma kujutan ette. Või seda näitavad numbrid ka just. Sellest oli pigem see, kuna kui Heidit mulle seda mainis, siis see oligi see mõte, et kui see sama lihtne aus ülestunnistus, et no, me ei ole need supernaised tegelikult, keda meid meigitakse sinna esikantele või me ei ole alati need... See, mida meid oodatakse ja kui sa lihtsalt nagu julged seda ise endale tunnistada ja julged seda lõpuks välja öelda, kui see inspireerib teisi, siis olles ise saades abi nagu väga palju podcastidest, aga need olid inglisekeelsed ja teades, et kõik eestlased ei valda meil seda perfektselt inglisekeelt, et kuulata seda tegelikult ameerikaliku kiiret kõneviisi läbi kõrvaklappide, siis miks mitte teha midagi sellist Eestis, et võibolla siis suudame naistena öeldes midagi head üksteisele või natukene heatahtlikust pakkuda, mitte ära tegemist, mis on siis olnud Eesti ühiskonna põhiteema, et parim toit on teine eestlane või parim naine on klatsi, sama sõbranna klatsi või et kui öeldes no midagi head ja midagi ilusti. Mõte on olnud otsida siis nagu naiste lugusid, et igal naisel on oma lugu ja siis neid ka otsida ja leida. No, mõnes mõttes, et me ju ise kirjutame oma loo nii hästi päevasti, kui me oskame ja seda jagades teeb see head nii meile kui võibolla ka teistele, sest igast mõnest loost me suudame võibolla leida mõne näpunäite, et seda ise enda jaoks võibolla ära kasutada. Et mulle enda on hästi olnud inspireerivad need Evelini sõnavõtud naiste teemal. Et see on, ja see oli mitmeid aastat tagasi, aga võibolla mina ei olnud veel mõtetes sellel maale jõudnud nagu väga, aga sisemiselt ja ma arvamuse mõttes küll, et naise roll Eesti ühiskonnas on võibolla väga tagurlik võrreldes muude teiste Euroopa riikidega ja ühiskondadega ja arusaamadega. Et kuidagi tuleb sealt nagu välja murda ja välja öelda need sõnad ja mõtted, mis meil tegelikult on. Et... Ja just nimelt ja see selle...
minu meelest tuum peabki olema see naiste üksteise toetamine, sellepärast, et on ju väga palju ka, ütleme, varasematest aegadest, et on olnud nagu mingis mõttes arvamine, et kui naine tahab olla juht, siis ta peab olema nagu mees. Ja. Aga ei pea. No, et see naine võib olla naine, võib olla naiselik ja kaunise kleidiga, milline iganes ta tahab. Tal võib olla kolm last, tal ei pruugi üldse olla lapsi. Et just see, et ise naistena märgata meie erinevusi ja toetada teine teist selles. Mulle väga meeldis Kaja Piirfeld, kes siis sai selle aasta põllumeheks ja talle väga meeldis see, et ta sai just aasta põllumeheks, mitte aasta põllunaiseks, siis me just rääkisime ka nende rollidest ja stereotüüpisest, sest noh, tema tööks on selle traktoriga, kuidas nende ringi sõitmine ja kõikide nende mehelike, meie jaoks mehelike tööde tegemine, aga see on, osa temas on olnud tema valik elus ja töötas hästi, et tegelikult ju meie naistena ei pea saama midagi siin elus kohutava tööga ja raskusega ja nii, kui me mõtleme nagu oma naiselikust aspektist, kõike võimalik saada ka läbi armastuse, naiselikuse ja õrnuse. Või naiseliku pehmuse. Jah, et me ei pea olema tõesti, nagu sa ütlesid ka, et ülikonnas ja mehelikud või noh, nagu mitte kedagi solata tahtes, aga feminism on selline jõuline ja natuke ja. Võib-olla mehelikust energias kantud, aga võib-olla siin peaks just mõtlema sellele pehmele naisele, naiselikusele, naiselikule kavalusele, sest naine on ju kael ja see on ju natuke pehmem. Mida sellega nõus ei ole? Minu arust on, ajul on kaks poolkära, parem ja vasak. Ilma paremata eksisteerime, ilma vasakuta me ei eksisteeri. Meil on vaja mõlemat osa. Et, noh, ma arvan, et ühiskond peaski olema nagu selles mõttes võrdle. Et, siis on tasakaal. Tasakaal ja olenemata kindlasti paremas poolel, nagu ma olen aru saanud, on ühed neutronid asjad või kuidas iganes. Ja vasakul pool on teised moodi ja need koos muudustavad terviku. Et minu jaoks on nagu pigem see, et mina ole see kaela ja pea teema midagi. ei ole nagu... No, pool kaela võiks olla ühe oma ja pool kaela teise oma. Okei, okay, no see on võib-olla siis aastast 1900, et kui mehed veel olid need pead ja naised olid veel need kaelad, aga eks ma olen seda võib palju vanem ka? Ei, see on hästi palju nagu ütlevad nagu seda ja see on kuidas nagu võib-olla keegi võtab, sest noh, pea ja kael ei suuda ka üks eraldi eksisteerida, et nad mõlemad ju toetavad neid, kui vaata selle aspektist. No pea arvabki, et tema ja. Mõtleb, aga ta ei tea, et kael keerab. Ja, aga, no, aga selles ja, mõttes on küll, et see in-yang või mees või nais või mis iganes pool, et see on ju see maailma tasakaal, eks? Ja seda tasakaal ongi vaja, et võib-olla ta oligi natukene väga mehelik siia maani, aga need perioodid tuleb maakeral kõik läbi käia. Ja mina jällegi arvan, et no, mina ise ei, feminismi ei taha näha väga mehelikuna selles mõttes, et ma arvan, et see ei peaks olema nii mehelik, sest ma ise olen pannud tähele, et minu jaoks need mehed, keda ma tunnen, siis kõige kütkestavamad mehed on ikkagi feministid. Sest et nad on kõige toetavamad ka just selles osas, et kui naine tahab tegeleda eneseteostusega, siis mis iganes ta ette võtab, et see mees on siis seal selja taga ja minu naine lasta läheb, et see on minu meelest veel eriti valuv meeste puhul. Väga hästi öeldud nagu selles mõttes. On ju. Heidite, ja sinu siis arvamus, kas parema ajupool, vasaka ajupool, pea või kael? Ma sarnase paariga kokku puutunud tehes lugu Tuuli Roosmast ja Arbo ütleb, et tema on feminist ja et ta toetab Tuulit ja Tuuli on tegelikult ju töiselt see no, edukam pool. Vedur, nii öelda. Ja vedur, just. Ja siis kui ma seda intervjuud tegin, siis ma nagu avastasin ise endast kontrollides, et ma küsin Tuuli käest, et kas Arbo koduseid töid ka aitab teha. Aga kas ma küsiksin näiteks mõnelt mehelt, teeksin, ma ei tea, Heiti Hääle ka intervjuud ja küsin, et kuule, et kas sulle naine aitab koduseid teid ka teha? ei tee ju, et ja sama, või noh, nagu ei küsi või tule selle pealegi, et ja samas on see loogiline küsimus, ma arvan, et seda ei peaks küsimata jätma, aga noh, et mingid stereotüübid on ikkagi paigas, et mis seal teha. Kuidas neid muuta siis naised? Kuidas on aasta 2020 muutnud? Mina rääksin enda kogemusest, et kui veel aasta alguses ma olin veel ikkagi nende stereotiipides ikka suht kinni, siis nüüd see aasta on minuga teinud sellise pead pööritava muutuse. Et kuidas teil endil? Mida me muutma peaks? Ma mõtlen selle aasta jooksul, et noh, ilmselgelt vaata sina oma tööalaselt oled ju ka näinud seda väga palju, et mingid mustrid, mis tekkisid sellel aastal, mida sa ise oled ka nüüd lahkama hakanud. Jah, aga ma arvan, et me ei pea jõuliselt küll nüüd midagi muutma hakkama, et pigem oleks selline vaatleja või jälgija, et tunda ära see südame hääl või sisetunne ja minna nagu seda teed pidi, et mitte midagi nüüd jõuliselt, et võt, et nüüd on naised peavad hakkama nüüd tõusma ja olema ja ma ei ole väga seda meelt, et pigem on see, et tunda ära oma koht, oma roll
täpselt nii, kuidas keegi soovib, et me ei saa ju kellegile panna, et võt nüüd sellest aastast hakkavad naised midagi tegema. Aga mõni naine ei tahagi. Ja miks ta siis peaks? Mm-hmm. Ei ole vaja. Et pigem on see, et ma arvan, et see muutus võiks olla just see sama teadlikkus, et mis on see, mis mulle meeldib, mis on see, mida mina tahan teha ja mis võiks olla minu roll või minu osa selles või teises, et oluline on pigem see tasakaal ise enda sees. Nii meestel kui naistel tegelikult, ka paljud on meestel. No kõigile ma räägin üldiselt, võib-olla nüüd ma olin hästi sooneutraalne, ma rääksin nii meestest kui naistest, mm-hmm. et iga üks võiks olla nagu ise enda sees otsida seda tasakaalu ja seda oma väljundit ja seda oma mina, et mida rohkem ja teadlikumad me oleme, seda vähem saab see väline jõuliselt meid mõjutada. Seda vähem me oleme ka manipuleeritavad kõik võimalike teemade poolt, mis meil siit peavolu meediast, kust iganes kogu aeg ju tuleb. Mürana. See sama müra, et mida tasakaalutum on inimene, seda kiirem, nii ta ju kõik võimalike müradega ka kaasa läheb, mm-hmm. eks ju, et kus tuul sealt meel, et tal ei ole seda oma seisukohta või oma seda istekohta, ükskõik siis kuidas tõelda, et pigem on see, et leida see oma minu, mis on minu ja mitte minna iga tuulega kaasa, et see võibolla oleks pigem ükskõik kellele siis on see meesterahvas, naisterahvas ja lapsed ka. Ja võinimata, sina oled ju näitlejana teatris ja teleekraanil, et kas sa oled täheldanud, et ka need rollid on nagu muutunud või sa ise vaatad nendest erinevatesse rollidesse kuidagi teistmoodi või on mõni roll, mis sind on inspireerinud sellel aastal rohkem, sest noh, sul on võimalik ju kehastada nii paljudeks erinevateks inimesteks läbi nende aastate. Ma ei oska öelda, kas ma ütleme nagu need rollid, mis mängukavas on, et kas need on kuidagi muutunud mängides, aga ma olen tajunud, et võibolla rohkem on muutunud see, kuidas mina ise suhtun oma töösse ja see, kuidas tegelikult publik suhtub teatrisse tulemisse. Mm-hmm. Et vähem on võibolla sellist isenesest mõistetavust, vaid mm-hmm. et see on nagu, ma ei oska öelda, kuidagi ta on natuke eriliku, erilisem. Luksus on tulla teatrisse kohale näha just. Seda näitleja tööd nii lähedalt tegelikult. Ja nüüd veel eriti, kui siin sügisel või noh, mis see siis oli kuskil novembrist, kui hakkasid need 50% täituvust ja maskis inimesed saalis samas laval, me oleme ilma maskid, et oli see hirmutav natuke või kuidas sa ise nagu suhtasid, et sa oled laval pead olema samamoodi, aga publik on täiesti teistmoodi, kõigil on kaetud kinnud, sa ei näe ju nende reaktsiooni. Ei, ja kuuleb ka vähem, et neid on raskem tajuda, aga ma olen tajunud seda aplausi hetkel, mm-hmm. et ma ei oska öelda, kas seal on rohkem siis erilisust või pidulikust või rohkem vastastikust tänu. Et ütleme näitleja poolt seda, et aitäh, et te ikka tulete teatrisse ja panete maskid ette ja me saame oma tööd teha. Ja publiku poolt siis see, et aitäh, et te siin ka poolele saalile suure truppiga ei tee mitte mingisugust hinnaalandust. On ju. Et võibolla sellist märkamist ja tänulikust, jah, ikkagi, et see ei ole isenesest mõistetav, et ostan pileti ja lähen. Noh, keegi meist ei osta ka hetkel ilmselt märtsikuuks teatripiletit või lennukipiletit, on ju, et see on nii kui nii, et kas mul üldse avaneb võimalus minna, kas ma olen lähikontaktne või terve, ma saan minna, et jah, võibolla sellist märkamist on rohkem. See on tegelikult väga, väga ilust öeldud, et olla ja oskus olla tänulik nende lihtsalt asjad üle, et ma saan täna midagi teha, mis oli võibolla vanasti nii lihtne ja tavaline. Ma mäletan neid tavalisi toidupoe käimisi kevadel, kui see oli kõik nii kuidagi hirmuga ülevalatud, et siis see kord nädalast oli kõik need asjad ära osta, siis laps ütleb, aga mul on teatud asi otsas. Ma sõnud, et no kahe päeva pärast saad, ma lähen siis uuesti poodi, see peab kaks päeva hakkama saama ilma selle, et ka see võib olla, millega meie enda lapsed on tegelikult olles ülesse kasvanud, et neil on kõik olemas. Ja siis nad nagu mõistsid ka seda, ma laste pealt nagu nägin, et neil ei ole kõik olemas, et nagu see, kui nad said sõpradega jälle minna välja, milline see suur rõõm, kuidas need rattad tuhisesid mul endal kodus, et no ma näed sõprade juurde, et me lubati kuidagi, aga nad on ka olnud karantiinis umbes 4 nädalat, et nad ei ole ka kellega kokku saanud, kas ma ikka tohin tunniks ajaks minna, et see nagu tänulikus nende lihtsalt asjades, mis oli võibolla meil unustusse jäänud kogu selle müra ümber. Või oli kõik lihtsalt nii isenesest mõistetav. Ma olen viimasel ajal kasutanud sõna, et elu oli nagu beebi toit.
Kõik oli nagu nii pehmeks ette ära tehtud, et no, polnud üldse vaja millegi vaeva näha, et võibolla, et elu ei ole iseenesest mõistetav, et elu on väärtus ja seda tuleb austada ja innata ja hoida. See on isegi nagu sõpradega kokku saamine muutus nagu eriliseks, et see on nagu sündmus, et oh kui lahe, et me saame kokku jälle ja samamoodi teatrisse tulek, et need no, parem enesesmõistetavad asjad muutusid tõesti sellised tänulikkuse objektideks. Ja võibolla me isegi hindame mingid väärtused üle. Absoluutselt. Ja, et võibolla midagi me tarbisime lihtsalt sellepärast, et tarbisime ja oligi ju tarbija mentaliteet oli väga tugev isegi suhetes, eks ju, et miski ei toimi, siis noh, keegi ei parandanud enam, vaid võeti uus, mis toimib, eks ju. Ma isegi on inimesi, kes avastasid, et neil pole sõpru ja nagu täiesti teise pilguga vaatavad nagu enda nagu lähikonnas ringi, et peaks no, väärtustama teisi asju. Ja absoluutselt, et ongi ümberindamine, et noh, ikka jälle see sama, et areng ja mugavus ei käi koos. Et kriisid on nagu revolutsiooniline olukord, et vanamoodi enam ei saa, aga uutmoodi veel ei oska. Mm-hmm. Ja seda me siin nüüd õpime siis. Ja isenesest on see ju vahva. Tegelikult on vahva vaadata ise ennast teise nurgalt, elu teise nurgalt, teisi inimesi teise nurgalt. Et see on meie jaoks ju arendav. Mm-hmm. Ma tean, Heidit, et ma tean, et sa ei taha isiklikel teemadel rääkida, aga sinul on see... sinul on ju ka tegelikult see aasta olnud nagu Ameerika mäed ja seda nii naisena kui kogu ka oma uue elu algusena selles mõttes, et kuidas sa nüüd nagu ise vaatad naise aspektist, et mitte nüüd sa unustama ära selle peatoimetajaks olemise, kõik need superrollid, mida sa pead siin muidu tõeliselt täitma, millega sa oled tegelikult harjunud, siis ka see aasta pidid ju sina mõtlema ja vaatama oma sisse, kes sa oled naisena ja kus sa tahad edasi jõuda, et see on nagu ka selles mõttes teistmoodi aasta olnud sinu jaoks. Mm-hmm. Kusjuures mul on olnud võibolla sarnane aasta selles punktis, mida Evelin ütles, et see on õppetund, kuidas headel aegadel, ja ma arvan, et mul on praegu head ajad, et kuidas headel aegadel koguda noh, nagu siis rasva või tugevust halbadeks aegadeks. Et innata nagu üle, et mis on vaja selleks, et ma oleksin iseendaga rahul ja tunneksin ennast terviklikult ja kuidas see siis kanda ka nagu edasi siis tulevikku, et selline noh, nagu mis on siis inventuuri tegemise aasta ja tegelikult ka siis mõtestamine, et mis on see, mis mulle tekitab hea tunde. Ja mis see inventuuri siis alles jäid, selle inventuuri tehes, mis alles jäid? Mis on need tähtsad asjad siis sinu jääks? Mis alles jäid? Issad, ma ei tea. No, nagu ma arvan, et paljud, kes on sarnase protsessi, ehk siis lahkumineku läbi teinud pikaajalisest suhtest, avastavad, et nad on aasta pärast täiesti teissugused inimesed kui need, kes nad olid kaks aastat või aasta tagasi. Ja tegelikult võibolla see viimased... ma ei tea, 10 aastat olin ma ühetaolisem kui praegu viimased, ma ei tea, aasta kaks, et see on noh, nagu olnud põnev isiksuslik areng, mis on minu mõelest tohutult väärtuslik, et ma tahaksin, noh, minu mõelest oleks äge, kui paljudel inimestel oleks võimalus keskeas erineval moel mitte tingimata lahkumineku või siis kriisina seda läbi teha, aga noh, kuigi sa ütled, et muud moodi kui seir punases ei ole siis liikumist ja toimu, aga ma arvan, et see oleks paljudele keskealistele väga väärtuslik kogemus ennast keskeas ümber hinnata, nii nagu teismelisena toimub mingisugune murrang ja muutus, siis see võiks toimuda samamoodi ka keskeas valmistudes siis nagu edaspidiseks elus. Mina tahtin tegelikult, Heidit, sinu käest küsida, et praegu see, mis sa rääkisid, et aga kuidas sa oled seda tundnud, seda muutust sa ütlesid enda, et ise oled muutunud, sest et mina vist olen enda puhul oma muutusid tajunud niimoodi, et ma tunnen rohkem ühist võibolla lapse ja teismelise Eveliniga, kui näiteks 10 aasta taguse Eveliniga. Et ma mingis mõttes tunnen, et nagu oleks, et noh, muidugi areng on ikkagi edasiminek, aga ma tunnen, et mul on nagu kontakti võibolla jälle ise endaga rohkem. Mm-hmm. Mul on sama selle oma tuumaga. Ja. Ja mul on üks hea sõber, kes ütleb, et pärast pikaalisest suhtest lahkuminekut elu algab sealt, kus ta pooleli jäi. Et ta mingis mõttes hakkabki, mitte et see vahepealne elu oleks kuidagi tühine või mõtetu või väärtusetu olnud, vaid et see on nagu siis hetk, kus sa hakkad uuesti nagu hindama, et sul on vaja nagu uuesti elu läbi käia ja kuidagi
nagu lähed tagasi sellesse alguse hetke ja siis hakkad, vähemalt mul oli see nii, et ma hakkasin siis nagu uuesti elu läbi lappama, mis ongi noh, täpselt see, mida keskeas võiks teha, et hinnata oma elu läbi, mida tehaksegi ju keskea kriisi puhul tegelikult tihti. Just ja selles mõttes on hästi huvitav, et ma mõtlesin, kui sa rääkisid, et siin laua taga istub tegelikult neli naist, kes on olnud pikaajalises suhtes ja need suhted on lõppenud kõigil. Et minul lõppes see 2010 jõuluõhtul. Aga noh, see protsess oli ikkagi enne seda ikkagi 2,5 aastat olnud, eks ju, nii nagu kõigil ilmselt, et see ei käi ju niimoodi plõksti päeva pealt, eks ju. Et selles mõttes oli huvitav, et ma tõmbasin ka sinu juttu kuulates nagu paraleeli selle kohta, mis ümber ühiskonnas toimub. Et kui sul on mingisugune selline väga suur kriis olnud, et sa käid selle kriisi läbi ja sellel hetkel, kui sa oled selles kriisis, siis sa peksad sinna patja ja nutad sinna patja ja tunned, et elu on ebaõiglane ja tüütad ära kõik oma sõbrad pidevalt seda kurtes ja nii kaua, kui nad lõpuks ütlevad, kuule aitab, et hakka elama. Eks? Ja siis sa saad aru ühel hetkel, kui sa oled sellest välja tulnud, et see protsess on vaja nagu läbi teha. Ja kui sa selle... Lein on see ju. Ja see on lein. Ja. Leinal on täpselt lahutuse protsessid ja faasid on samasugused nagu leinafaasid. Mm. Täpselt sama neli faasi, kõik tuleb läbi käia. Ja kui sa oled nagu need läbi käinud, oma nutud ära nutnud, ebaõiglused ja kõik muud asjad. Ja ühel hetkel sa hakkad järsku tundma, kuidas see selginemine sinu sees tuleb. Ja võt siis sa saad tõesti kontakti kellegiga, kes sa oled kunagi varem olnud. Ja tõesti sa ütlesid teismelisega ja mina sain kontakti oma 29-aastase Ritaga, kes läks sellesse pikaajalise suhtesse siis. Noh, enne seda oli ka, aga sii, ja järsku ma kuidagi... Kõik oli õige, mis oli vahepeal toimunud, aga see areng ja seda ilmoodi ümber hinnata ja ümber vaadata, et need protsessid on väga vajalikud ja see võibolla andiski ka kevadel hästi palju jõudu, et sa tead, et elu käib üles alla. Sul on see kogemus, sa tead, et ta käib nii. See on nagu kardiogramm, ta peabki käima, eks ju. Et kui nii oleks, siis noh, siis oleks ju kõik, eks ju. Suunud. Ja siis oleks kui tuvilu, eks ju. Ja et sa tead, et igale tõusule tuleb langus ja nii edasi, et sa ei taha, et ta käiks nagu niimoodi väga tugevalt, eks ju, aga ta peab nii käima, et sa oskaksid nagu ümber väärtustada seda. Ja sa teadsid, et see möödub. Sa lihtsalt tead kevadest, et käid, mina olen siin praegu, ma tean, kas see läheb mööda. Et võibolla see ongi tulnud meie sellest elukogemusest kõikidele. Mm-hmm. Me oleme läbi teinud. Keegi meeste rahvas, just mingi koolitaja on öelnud, et iga mees peaks keskea kriisi ennetamiseks muide istuma vähemalt 1,5 aastat üksikongis. Jube ja kõik tuleb teha nagu Urmas Suuruma, tema võis sai mõne nädalaga hakkama. Kus üles ei ole üldse paha mõte? No just, et sa oled seal pimeda, see ei ole üldse halb mõte olla sellega, no kes kuidas seda teeb, kui ekstreemselt ja muidugi, kes seda läbi ei ole teinud, võib nagu naerda ja mõelda, et mis see on, eks ju, aga see protsess ise enda sees tuleb läbi teha vaikuses, mitte müraga. Jah. Aga Emeli, ma tahan öelda, et ma võin ka tunnistada, et ka need eluprotsessid, mis mind on siis nagu tabanud siin ka sellel aastal, kus heiditega, kus ma olen üksteise kätsin hoidnud ja üksteist põhimõtteliselt ära tüütanud nende patite ja nutmiste või muude teemadega. See on ilus, kuidas need sõbrad ikkagi nad jaksavad kuulata. Sest ma pean küll ütlema, ütlen ka lihtsalt vahemärkusena vahel, et mulle vist see aasta on õpetanud nii palju sõpruse kohta, et nagu näinud sõpruse kõige ilusamaid külgi, kuidas ma olen toetatud ja hoitud, isegi siis, kui ma tean, et ma täieliku kelbastuust välja ajan. Ja, et ma võin ka, jah, et Heidit on hoidnud see minu kätt ja ma olen siis hoidnud tema kätt. Meil neid üksteise, kuidas öelda, unustamist hetkeid, et kõik maailm on halb ja kuidas me peame naistega kõik hakkama saama sellega. Et neid meil ikka siin on olnud. Ja vaata, kuidas neid kriise on vaja. Ja neid kriise on vaja. Kus ja, me täna oleme? Ja mina võin öelda, et mina tunnen täpselt samamoodi, et kui ma suvel ka heidutus, et sa pead nüüd selle intervju, mida pead, vaid ütles, et kas sa tuleksid seda andma ja ma vastasin samamoodi esimest korda elusest 2 minutiga jah sõna, et seal oli ikka muud detailid selle juures, miks ma seda nii tegin kuidagi. Ja siis ma tulengi räägin oma selle loo ära, et noh, ma olen tegelikult koduperenaine sellel hetkel, ma ei ole praegu viimastel aastatel midagi teinud, kuna see on olnud minu kui valiknaine, et ma tahan olla ema, mul lapsed on ükskord elus väiksed, et noh, ilmselgelt sa saad alati tööd teha, töö ei koo kunagi su eest ära, aga see, kui lapsed on väiksed, on ainult ükskord elus, et see on olnud minu kui naise kui ema valik, et ma tahan olla olemas laste jaoks ja ema. Ja siis, kui sul on kõik need asjad jooksevad su kokku, et no, sa pead hakkama kõike otsast peale hästi kiires tempos, sest sul on mõnselt seda reaalselt nagu eluliselt ja elujäämiseks nagu vajalik teha. Ja siis on sama lugu, et kus sa hakkas nagu seda asja otsast pihta tegema see, kus sa olid viimati üksi ja kuna olles nii pika ajaliselt ikkagi väga noorele minnes sinna suhtesse, siis sa oledki selles
teismeeas veel, samamoodi see 19, et nüüd see rullusid jalga ja ma tunnen seda tuulte lehvimist oma juustes ja kus ma siis nagu siit edasi lähen, et see on nagu... Aga see tabab mingi täielik. No, imelikel hetkedel. Imelikel hetkedel, aga tabab selline teatav eufuuria vabadusest. 16 kilometrit rulluiskudel tahanud väga hästi. See vahepeas, et mitukend aastat või pikk periood, ei ole see, et me ei tea, et meie arengus kinni jääme, ei ole mehe süü. Ei. Et seda ei tohiks nagu välja lugeda. Ja see ei tähenda ka seda, et suhe oleks olnud halb. Absoluutselt mitte seda. Et või et keegi oleks süüdi. Just. Aga see pigem see oskus olla üksi oli sulle tegelikult enne suhet. Ja sa oled suhtes, siis sa oled kõige kahekesi ja sa arvestad kohe kellegiga. Ja siis lastega juba. Ja siis kui sa oled jälle üksi, sul on küll, sa oled harjunud lastega olemas, aga sa pead üksi, sa pead kuidagi millegiga selle teise poole ka täitma. Siis sa mõtled, kuidas sa seda tegid siis, kui sa olid viimati üksina. Samalugu ilmselgelt oli sul see teismeega ja mul teismeega ja sul võibolla 29. eluaastal. Ma loodaks, et siis nagu edaspidi ma oskan seda kontakti paremini hoida, et ka suhetes ise enda, et ei juhtuks seda sama kaotust või hukkumust. Ma olen suga absoluutselt nõus, et sa ei tohi ära unustada, kes sa nagu ise oled, et sa sead ka oma enda jaoks olulised detailid ka ei unusta neid ära, ei sea neid viimasele kohale. Kogemus aitaks meid kõige rohkem edasi. Mis mõttes? Sest mõttes, et sa oled sellel protsessi nagu kõige pikemas nagu faasis läbi teinud. Ja mitte üks kord. Jah, aga teeks iga ühe kogemus on tema kogemus. See on ju ka selge. Tänu nendele kogemustele me oleme need, kes me oleme. Ma ei saa öelda, et midagi oleks valesti tehtud. Võibolla teeks midagi teistmoodi, aga sellel hetkel oli see ju parim tarkus, mida teha. Mis tähendab seda, et kui ma edasi liigun, siis mul on järgmine tarkus ja kes ütleb, kuidas asjad on tegelikult ja missugune on parim. Parim on see, mis ma sellel hetkel teen. Ongi kõik, et mis sest kahetseda siis. Mis tehtud, see tehtud. Lugesin eile sattus, mul on telefonis mingi app, mis mulle saadab umbes 10 sellist tsitaati päevas. Kõik ilusad tsitaadid. Mis see läpi nimi on? Motivatsioon. Ongi mingi quote, mingi, võt, pärast ütlen seda. Ja hetkel peast ei oska öelda. Ei, äkki on motivation. Jah, on vist, jah. See motivation. Ja siis eile oli väga ilus Michelle Obama tsitaat, et inimese edu ei sõltu sellest, kuidas teised näevad, kui edukas on tema elu, vaid ainult sellest, kuidas ta ise ennast oma elu sees tunneb. Ja võt, see küll mul lõi kuidagi hästi nagu sügavale sisse selles mõttes, et näitlejad paratamatult elavad oma elu võibolla natuke rohkem teiste inimeste silme ees, et selline tunne on, et kui sa oled niigi kurb ja lahutad oma abielu, siis sa oled ka Eesti rahvast alt vedanud. Võib tekkida selline tunne on ju. Et sul on see ise enda elu on su enda jaoks edukas ja õnnelik, et see on palju olulisem kui see, kuidas iganes see kuskilt kaanelt paistab. Mul on just jõulu sarnane mõte, et meil on traditsioon, et me iga aasta 25. detsembril see seltskond, kes laua taga on, alati üks ja sama seltskond, et me soovime midagi järgmiselt aastat. Ja ma olen alati jõunud, et kõige magedama soovida kuut õlud või midagi väga konkreetselt, et ikkagi mõted soovida midagi nagu suurejoonelist. Ja mina sellel aastal soovisin head tunnet, et kas on siis töö, siis olgu hea tunne, kui ma ei tea, ma hakkasin surfiga tegelema, et siis olgu hea tunne, kui on suhe, siis olgu hea tunne on. Et nagu seda, täpselt see sama, et head tunnet, üks kõik, mida ma teen, et seal näiteks keegi soovis armuda. Siis ma ise mõtlesin, et see on nagu Shakespeare'i selles suveöö unenäos, kus kuninganna armub eeslisse. Tegelikult armumine ei pruugi olla väga universaalne. See ei pruugi ka alati head tunnet tähendada tegelikult. See võib olla ka valus ja raske. Ja siis keegi soovis seal suuri tundeid, et tahaks nagu üles alla käia suuri tundeid. Kas see on nagu selline tegelikult hirmuäratav, et ei pruugi nagu õnnestuda, et ei pruugi head tuvas. Tegelikult ka lein on suur tunne, et kas me seda nagu jõuluhtun endale sooviksime järgmiseks aastaks. Et mul oli sarnane kogemus just. Oskus sõnastada täpselt oma tunded ja mõtted on võibolla see,
see, mida me kunagi ei tea, mis võib selle nagu tunda või selle mõtte nagu taga tegelikult olla, oppis täiesti kardinaalselt teistmoodi. Ja ole oma soovites väga täpne. Seda küll. Aga kipuvadki täide minema ja siis saad aru, et aga ma tõesti olen seda soovinud ja veel sellises sõnastuses, aga ma ju pidasin midagi muud. Täpselt. Just. Ma pean ütlema, minul oli eelmine aasta väga mitu korda selline hetk, kus ma tabasin, aga ma ju ise tahtsin seda, aga... See tuli hoopis teistmoodi, mitte sellisena, nagu sa selle mõtte välja läsid, aga sa sõnastasid ta teistmoodi ja ta tuli sul taga sellisena, nagu, kuidas öelda siis, universum või kosmos või kuidas öelda siis, ühiskond siis ja see energia sinu ümber sellest aru sai. Küsisid said. Täpselt, absoluutselt. Aga teeme katsetuse praegu. Sa rääkisid, et te teete 25. detsembri õhtul sellise asja, et mida keegi soovib järgmiselt aastat. Meil on ju nüüd aasta 2021 esimene saade. Ajakirja Eesti Naine podcast, videokastina ja mida me siis soovime? Kes on esimesena julgab välja öelda? Vaikas. Võtame klaasikese lauksu. See on nagu päris karu. Ma olen ennast juba soovinud. Sa saad sama asja öelda. No ma vist võtaksin siis Heiditi sõnasabast kinni, et see on minu meelest väga täpselt sõnastatud see hea tunne, et ma ei seaks elule rohkem tingimusi või ettekirjutusi, et head ja kerget tunnet. Vaat nii, mina soovin endale. Läheb vist suht samas, et ma mõtlesin ka selle peale, et ma ennem kui seda mainisin, et see sama teadlikkus ja see, et aga võibolla kõik hea, mis mu ellu tuleb, et ma olen selleks valmis ja avatud. Ma arvastan head, jah. Ei, kõik hea, mis tuleb. Mm-hmm. Ma olen valmis ja ma olen avatud. Mis tähendab seda, et hea tuleb. Tuleb nii kui nii. Ma võibolla ütleksin midagi sellist, mida viimane podcast, mis ma tegin, oli siis Eesti naisvaimulikuga Annika Laatsaga. Annika Laats ütles, et tema alati palvetab Jumala poole. Et neid hetki, kus siis ta peab hingehoidjana olema toeks, kus ta inimesena mõtleb, et ta ei suuda seda elusest teha, aga see on osa tema tööst ja ta oskab nagu seda oma seismiselt leida selle jõu, ilmselgelt leiab ta selle jõuga Jumalast ja siis ta alati ütleb, et igakord, kui ma palun, et ma lähen mingisugusesse situatsiooni, kus ma ei tea, kuidas ma tegelikult inimesena hakkama saan, aga ma palun alati tarkust, et kui ma lähen sinna ruumi, siis ma oskaksin teha neid õigeid valikud, õigeid otsuseid ja pakkuda siis kõigile, mis minust oodatakse. Ja ma saaksin ise vastu kogu selle headuse, mis tuleb siis minu seest nagu nendel inimestel. Et ka samas siis võibolla headusega seotud, aga tarkust jagada headust selliselt võibolla nagu teised ootavad ja soovi, et see headus peegelduks siis ka võibolla mulle vastu, et... Läks ikkagi sinna kanti, kuigi mõte oli veidikene teistmoodi. Ma tulisin sinna jõuluõhtusse tagasi, et tegelikult ma pärast tagantel hakkasin mõtlema, et see, mida kõik omal moel soovisid, oli armastus. Et noh, me olid erinevalt pakendatud, aga kõik soovisid omal moel armastust ja see viis mu mõte selleni, et tegelikult iljuti üks mu sõber mõtiskles teemal, et kas ta on armastus väärne, et kas ta on väärt armastust kui sellist. Ja siis mulle tuli meelde, et ma sain jõuluvanalt kingituseks raamatu Troy, Stephen Fry raamat, siis Trooja sõda, kus on siis kuuluse episood, kuidas Trooja sõda algab ja see mäletatavasti algab niimoodi, et noormes paaris peab otsustama kolme imekauni naise vahel, kes neist on ilusam. Tema ette astub kuni jumalanna Heera, kes on siis taevane jumalanna, pruunisilmne, kaunis ja lubab talle võimu ja raha. Kusest parisele tundub, et no mis veel, mida veel, kõik on ju tehtud, aga siiski kuulab ära ka teised. Siis tuleb tema ette sinisilmne Ateena, kes lubab talle tarkust ja inimeste mõistmist. No nüüd on tehtud. Kui on tõesti, kui sul on tarkus ja inimeste mõistmine, siis on rikkus ju ka. Täitsa selge. Aga no hea küll, siis astub ette merevaus sündinud Afrodite, kes ütleb, et mul ei ole sulle midagi pakkuda, ainult armastust. Ja õun läheb kohe Afrodite suunast teele ja samas algas ka kohe sõda, Trooja sõda, mis kestis 7 aastat. Aga see algas siis see armastuse pärast. Kas armastus on midagi sellist, mille nimel tasub, kuidas öelda, võidelda? See on nii lai mõiste.
armastus on ju laste vastu. Kõik üles, nii rikkuse, võimu, tarkuse kui inimeste mõistmise. Et see oli, see on, ilmselt on see midagi väga sellist üldinimlikku, mida soovitakse. Et see sama sõber, kes mõtiskles, et kas ta on armastus väärt, et kas ta on armastus väärne või midagi sellist. Sellest ka see mõte, et kas armastus on see, mille nimel võidelda. Mm-hmm. Et kui Trooja sõja meil hakkas ja ka me ise oma eludes, kui me mõtleme, et kas armastus on midagi selle nimel, mille nimel me võitleme, sest armastus on ju nii erinev. Armastus ema vastu, armastus laste vastu, armastus sõprade vastu, paarisuhe. See on nii lai mõiste. Ma vist ei kasutaks, kuna mulle tundub, et meil teemad on läinud selliseks, et sõnades peab olema väga täpne, siis ma vist ei kasutaks sõna võidelda, aga ma kasutaks sõna, et armastust peab hoidma. See ei ole midagi, mis on isenesest ja armastuse hoidmine tähendab armastusse panustamist, seda sama märkamist, tänulikkust ja see peab olema kahesuunaline tee, eks ole, et need inimesed, kes armastavad teine teist, mõlemad panustavad sellesse. Ja just nimelt, et ma ennem ütlesin, et see aasta eelmine 2020 oli mu jaoks nagu näitas sõprust kuidagi hoopis veel rikkamate külgede kandi pealt, et ma suhtun oma sõprus suhetesse samamoodi, et ma pean, et ma, mitte et ma pean, see on minu privileeg isegi panustada sellesse suhtesse, et ka mina oma tähelepanuga, oma empaatiaga, et ma arvan, et hoida väga ilusti on selline. Väga ilusti öeldud, et mul hoida. Mõtted on mul hästi ilusad, see ei tähenda üldse seda, et me elada oskaks. Siin on hea tarvita minu tegude. aga samas hea, võitlus sünnitab minu meelest alati võitlust. Et võitluses on ju alati keegi kaotaja ja keegi võitja, eks ju. Aga kui sa küsid armastuse kohta, siis mul tekib ka selline tunne, et see peaks olema midagi sellist, kuhu ma panustan oma kogu oma hinge jõuga, et seda hoida, et armastus on armastust väärt. Et ma hoian teda ja see ei ole mitte vorsti vastu, vaid see on see, et me mõlemad hoiame seda. Et seal võib olla kõiksugu negatiivseid tundeid, positiivseid tundeid ja nii edasi tulebki läbi käia, eks ju. Aga just nimelt, et armastus on nagu hoolimist ja hoidmist ja armastust väärt. Et võitlema tema eest ja see on natuke teine teema. Ma selles mõttes ühineksin teie arvamusega, et armastus on võib-olla midagi sellist, mille eest ei peaks võitlema, aga see on armas saab olla midagi sellist, mida peab toitma ise ja eeldama, et ka teised toidavad seda. Eelduses on juba midagi sees. Võib-olla tõesti. Ma ei ole psühholoogia. Selles mõttes, et ei, et armastus on see, et kui sa ise toidad seda, siis sa eeldad, et see inimene, kes on osa sellest armastusest, toidab ka seda armastust. Et see võiks olla kuidagi nagu võrdväärne või selline võrdsus igasugustes detailides ja asjades. Eks ta täiskasvanute vahel niimoodi ongi ja samas, noh, lapsed on ju kõige parem näide sellest tingimusteta armastuse õpetamisest, sest et eriti selline kaheaastane võib sul olla vastas täielik põrguline ja sa ju ikkagi armastad teda. Isegi ei eelda, et ta vastu annab. Minu arus kaheaastane põrguline annab sulle rohkem vastu, et ka see armastus, kui ta nutab tegelikult või jalgud rambib, siis see on... Ta vajab, see on tema näide sellest, et ta vajab sinu armastus sinu tähelepanu ja tegelikult. Ja mõni laps vajab seda rohkem, mõni vajab seda ju vähem ja see on lihtsalt nende moodus sõnad, et ta ennast tegudega väljendada. Ja kui see kaheaastane tuleb, paneb sul need käed ümber kaela ja ütleb, emme, ma esimesi sõnu, siis no... Enam suuremat armastust ja headest ja helduse hetke ei ole ju olemas tegelikult. Ja kõik see, et ta on 12 tundi võib-olla lihtsalt ainult vabandust väljendusest röökinud, karjunud, tagunud kõiki asju, lõhkunud kõiki asju, siis see ununeb meil ju selle sajandik sekundiga. Et see on ju elemomad armastus. Laps lihtsalt käitub, see on tema viis areneda. Ja tema oskus ka toita seda armastust nende helduse hetketega. Mhm. Et on siiras kõiges. Mm-hmm. Nõuab piire siiralt ja võitleb piiride vastu siiralt ja kui tuleb kallistab, siis täpselt sama siiralt. ja tegelikult on ju natuke naljakas mõelda, et kui ma korra mõtlesin seda, et mis on nagu meid, mis meid kõiki seob, üks asi on küll lahutus, aga me oleme kõik emad ja meil on nelja peal 11 last.
Kolm last ja Evelinil on kaks, et selles mõttes täiesti nagu päris hea seltskond. Et me peame oma eeskujudega olema eelkõige ju nende jaoks need kõige paremad naised, emad ja kuidas öelda siis inspiratsiooniallikad. Mis on nagu teil laste kasvatuse juures siis kõige olulisem olnud? Et kõik vaatavad minu poole, kui on juba spetsialist. No kuidas sellel on, et sellel kingsepal pole kingi ja nii edasi? Ei, nii hull see ei ole. Aga nüüd nad on juba suured, et selles mõttes, et mul on noorem laps. Sul on eriti ja sa nagu innatad. Ma saan vaadata, et kus nad on tänaseks päevaks oma asjadega jõudnud. Mis on see peegeldus nendest olnud, sest kui laps saab suurem, ilmselgelt ta vaatab ju selleks emaks olemisele ja selle lapsepõlvele ju teistmoodi. Ei, no absoluutselt vaatab teistmoodi ja kui sa võtad, et sul on noorem, on 22, eks ju, vanem on 33. Sest sa ei ole ju ise nii vana. Ei ole. Ma sain nii hilja lapsed. Parajasus teismeeses. Ei, ma sain hilja lapsed, siin ongi see väike nali sees, eks ju, et minu klassikaaslased on juba kõik vanaemad. Ma tõesti sain suhteliselt selle aja kohta suhteliselt hilja lapsed. Aga üks asi on see, et sa näed jah, seda, et kuidas need elukesed on kulgenud ja kus nad oma mõtete ja asjadega on, et selge on ka see, et väiksed mured, suured lapsed, suured mured. Et nüüd ma saan sellest ka aru, et mis moodi need mured nagu muutuvad, et kas on pepumärg ja kõht tühi, eks ju, või et läks väikse liivakastis kellegiga tülli või on enda arenguteemad või on tööalased läbipõlemised või on mingid suhteteemad, eks ju, et sa kõike näed, mis on ju suuremad, juba suuremad, et väiksel lapsel, noh, tal ei ole nii suuri muresid veel, suurel inimesel on juba suure inimese mured, eks ju, et vaadata, kuidas nad nendest läbi närivad ja nii edasi. Et ma olen mõnikord mõelnud selle peale, et issan kui hea, et mu lapsed on suured, ma ei oskaks tänapäeva lastega mitte midagi teha. Tööalaselt küll, aga see on iga asi omal ajal. Et selles mõttes on huvitav jälgida, et kus nad täna jõudnud on. Et loomulikult oled sa teinud täpselt nii hästi, kui sa oled teinud ja nad on sul kõik olemas. Ja see on kõige tähtsam. Ma olen jälle mõelnud seda, et kui psühanalüütikud jälgida, siis põhimõtteliselt emana ei ole võimalik õnnestuda. Et nagu kõik oma, mis nagu... Ühel hetkel leidavad oma vanematele. Psühanalüütikutel on termin, Margaret Maarelil on termin selline, et piisavalt hea ema. Piisavalt hea ema, et sa ei jookse kohe nende laste juurde ja sa ei lase neil ka lõputult karjuda, vaid sa oled piisavalt kohal olnud ja see on kõige tähtsam, ehk tasakaal. No just, et mingid okkad ilmselt jäävad, no kuna see on lihtsalt nii tihe suhe, siis mingid okkad kindlasti jäävad ja ma olen võtnud, et ma sellega lepingi, et ma just loodan olla piisavalt hea ema. Nad on ju meid välja valinud, eks ju, järelikult me oleme neile parimad. Just. Ja kui nemad on meile parimad, eks me oleme vastastiku tunnud siia õppima, et mis siis ikka? Kukume ninaali, tõuseme püsti, pühime põlved ära, lähme edasi. Minu jaoks on alati olnud oluline see, et ole nagu lastega sõber. Et ma pean tunnistama, et aegalt see väga ei õnnestu, sest neid kaeviku kaklusi poistega, eriti vanema pojaga, tuleb ikka ette. Siis ilmselgelt tema tahab see suur mees olla ja kui mina ikkagi ei ole tahnud olla see nagu kindlaid asju või reegleid, 15 saab kohe. Reegleid kehtestab nagu see ema, et ma oleks minu jaoks nagu see sõbra suhe, et sa oled nagu... Lapsega võib-olla, kindlasti ma tean, ma peaks olema seal üleval pool, aga ma nagu tahaksin olla nagu temaga kuidagi võrdväärne või mingistest mõtetes, et ta ise leiaks need teed. Ma tean, et see on täiesti vale, aga kuidagi ma ei oska nagu teine, et ma ei oska seda autokraatlikust võib-olla nii palju välja näidata, kuigi ütleme aus, et ma seda teen ka väga tihti, nagu me kõik emadena teeme. Hambad tuleb ikka ära pesta, siis see ikka järgi ei anna, aga mingite teatud detailide ja asjadega. Mina pean ütlema, ma arvan, et lõppkokkuvõttes, kui sa oma südames tunned, lähed selle südame tarkuse järgi, siis on kõige õigem, sest et minu lapsed nii suured veel ei ole, 13 ja 11. Ma pean küll ütlema, et ma olen ka kuidagi aja jooksul siit sealt korjanud neid jäänud meelde targemate inimeste lauseid, mis puudutab laste kasvatamisi ja ma pean küll ütlema, et nad on kõige huvitavamad inimesed, keda mul on au tunda ja minu mõelest Ene-Liis Semper kunagi ütles, et see on lihtsalt nii võrratu, et sa ise sünnitad inimese, kes sulle meeldib. Ta tõesti meeldib sulle. Ja teine asi, mida on öelnud Andrus Vaarik, et võibolla see isegi see lause pärines tema enda eks abikaasa suust, aga et kuna sa oled minu, et kui juba on teismeline ja suuremad jamad, et arvesta sellega, et sa oled minu laps, ma olen alati sinu poolt.
aga selleks, et olla sinu poolt, on mul vaja teada kogu tõde. Et ma igal juhul kaitsen sind, aga ma ei saa sind kaitsta, kui ma kõik ei tea, on ju. Ja väga hästi öeldud. On, eks. Eriti teismelisele. Just, et need on mul, need, ja need on täitsa aastate tagant, nagu kaua-kaua mul meeles püsinud laused, mida ma olen hoidnudki meeles. Ja omalaste puhul ma olen tajunud vist seda, et ma olen ka mõlema oma lapsega, ma arvan, me oleme väga lähedased sõbrad, täiesti usalduslikus suhtes oma vahel, aga mulle tundub, et see võti on olnud võibolla minu kui lapsevanema käes ja see võti on see, et ma ise tunnen huvi oma teismelise elu vastu. Ja see selline oma südame tarkusega avastatud võti nii öelda, on see, mis on kasvatanud seda usaldust ja lähedust ja see saab alguse kõige lihtsamatest asjadest, et kuule, aga mis muusikat sa kuulad? Lase mulle ka. Või aha, mis sarja sa vaatad? Vaatame koos. No, et püüda nagu lapsevanemana oma lapse maailma vastu huvi tunda ja siis teine kord tunnistada, et anna andeks, aga ma ka kõik ei tea. Näed, ma ka alati ei tea, praegu ma nutan, vabandan, aga ma olen ka ikkagi lihtsalt inimene, et ma ei ole ema, kes kuskilt kõrgelt positsioonilt käsed poob ja laseb. No nii, nad õpivadki tegelikult probleemi lahendamisoskust läbi meie endi, et kuidas meie neid lahendame, näitame välja, et jah, ka minul on kurb ja kuidas ma sellega toime tulen või ma olen ka viane ja kuidas ma sellega just toime tulen, et see on see inimlik pool tegelikult. Sest aga sinna nii jõuda on olnud ju pikk tee. No ikka loomulikult, see on ikka kasvamine ja ma näiteks ei ole üldse sellega nõus, et kuskil ka keegi ütles, et lapsed ei tohi ema nutmas näha, et mina umbes käin vannituas nutmas, siis mulle tundub, et see on nii vale. Sest et laste võimalus ongi näha, et emme on hetkel täiesti murtud ja katki ja siis ta pühib need põlved puhtaks, tõuseb püsti, peseb näo ära ja me võtame midagi muud ette ja läheb pool aastat mööda ja emme enam ei nuta. See on julgus. Julgus olla ema kõigis emotsioonides. No võibolla ka julgus ise endale tunnistada oma tundeid, et mitte ka ise enda ees neid nii-öelda mitte peitu pugeda nende eest, et ega laste ees olla see ausus on väga hea ju isenesest, et läbi sinu ta ju tegelikult õpibki seda, et kuidas toime tulla. Et kui sa varjad oma tundeid, siis ta ei saa ju ise enda tunnetega samamoodi mitte kokku, sest et sina oled varjanud, tema õpib varjama, eks ju. Et just nimelt, et näitadki ära ja näitadki, kuidas sa selle kõigega ka toime tuled. Nii hästi kui alvasti sa tuled. Võti on siis meie kõigi käes. Alati. Võti on ka ajakirja Eesti naine käes, mis saab toimuma järgmine aasta. Veel parem ajakiri, mis ma oskan öelda, et siiralt arvan, et veel parem ajakiri. Kas tuleb veel podcaste juurde, et sellel aastal on kaks podcasti sündinud, sa ise ju teed samamoodi samal teemal ka tendel nii podcasti aega. Just arvata, et tegelikult ma julgen arvata, et see eelmise aasta lõpuvalikus, kus Rita ja sina hakkasite tegema, et see osutuski väga, väga heaks valikuks, on kuulate poolt väga kenasti vastu võetud ja ma praegu ei näe isegi põhjust, et peaks nagu sarjana juurde tooma. Et hetkel on käimas vaimse tervise podcastide sari, mida me teeme peaasjaga koos, mis kestab 3. jaanuarini, aga jah, ma arvan, et võibolla teie oletegi nagu meie need kullatükid järgmisel aastal podcastides. Ilusesti öeldud, sest eks me siis proovime olla. Aga, aga aeg on nii kaugel, et me peaksime hakkama saada kuidagi kokku tõmpama. Mulle jäi see võtme teema, mida Eveli viimasena mainis, nagu väga nagu hingelähedaseks, et meie eluvõti on meie kõige enda käes, mis moodi me seda kasutame või millised uksi me avame on meie endi teha, nii et millised saavad olema need uksed, seda me oskame öelda kõik alles aasta pärast, nii et võtame väikse klaasikese. Aitäh teile, kallid naised, et tulite siia saatesse. Aitäh Evelin, et sa veel Pärnumaalt täna hommiku startisid, et jõuda siia õigeks ajaks. Aitäh sulle Rita, et sa samamoodi leidsid aega siia tulla. Okay. Sest olla siin kohas ja need teemad, mis siin laual olidki täpselt need, mida me ei teadnud, mis siia tulevad. Nad ise leidsid tee siia ja siis need on olulised nii meie, kui loodan, et ka võibolla teiste naiste jaoks, kes seda saadet kuulavad. Võibolla me suudame natukene muuta maailma selle tunnikesega paremaks ja öelda midagi head võibolla ka teiste. Ja ma veel tahaks öelda, et rohkem pisiasjade ilu märkamist ja tänulikust selle üle, mis on hästi, sest tegelikult hästi on ikkagi ka väga palju selles müras läheb see vahel kaduma. Ja et kuulake seda vaikust, et mina tõstaks klaasi kõikide Eestimaa inimeste terviseks, just nimelt terviseks. Ja võtke see aeg ise enda jaoks ja vaadake enda sisse seda tervemat, teadlikumat ja tugevamat me oleme.
Aitäh sulle, Heidit, et sa kõik oled seda võimaldanud, et me siin täna istume sinu selline peatamatu positiivsus ja peatamatu uute asjade just kinni haaramine on nüüd see, mida me siin 1. jaanuari saates video podcastina või video käestina või kuidas sa nimetas need on, oleme teinud. Aitäh meile kõigile. Kaunist uut aastat 2021.